Yile ndiyenza namhlanje apha emsebenzini. Masike singena emsebenzini. Uqale nini pha? Uqale nini apha kulo msebenzi kuwo ngoku? Mandibe ngodo emsebenzini qale mandize kulasa emsebenzini before kambe chance can get nje. Mhlawumbe eminye imibuzo zayikhabarisha. Ndiqeshwa eKFC ngo-2002 November. Yabo. Fike apha ndifundisa umsebenzi. Yabo, ndobanda lo msebenzi. Inoba lali neviki ezimbini kuqeshwa umfo. Kuthiwa manje umfundisi umsebenzi. Ndiwumuntu oqhuma, hayibo. Abuze omnye umama. Sewupeyile kale sempeyile athi uyawazi umsebenzi ngapha upeye uyawazi umsebenzi uzamfundisa ngokwakho lapho la umsebenzi. Awu madoda. Uyafika naye sishiyana nje ngeveki. Ndafundisa kodwa umsebenzi wawenza. Ndafuma sibathi i-managers ngoku xa kufika umuntu uzithi mandifundise. Ngoku abantu abashiwo abedas. Okay. Xa kufika abantu ngokufika ndifundisa abantu umsebenzi, especially kwesi station ndandikuso sopeka. Ndifundisa abantu umsebenzi phaya. Ngoba batshintshile. Into ngozandinceda apha ukhupha into ngomlomo. Nabo ndathi ndisiwasele izityapa ndahlabele ingoma. Komnye umfo kwaRodbomo usanda kusweleka wanilandela. Afuna siba ngoku esi station sam sitsho nengoma ngokuyiphazamisa aba kwasi stations lapha eMidland. Afuna siba ngoku ivenkile yonke ihamba nale ngoma. Afuna umsebenzi ngoku asiwuva. Asikho frustrated emsebenzini. Wonke umuntu uyasebenza umsebenzi uyamuva. Yonke into siyenza ngethuba siqaba ngethuba. Afuna siba oluthando bendithetha ngalo kwendithi ndimncance abazalini. Yonke into endiyenzayo ndiyenza ngolathando, ndiyenza ngolathando. And olathando ke ngoku lunceda kwinto yokuba ndingabe frustrated xa ndisenza into. Uyabona uhamba nje nami kakuhle uyabona andiva nento enzima because iphethe ntoni uthando. Kuyo yonke le nto endiyenzayo. So ngo-2009 saqeshwa ke ngoku akwalapha amasipala kusasivolontiya ngela xesha. Usuke kwe-KFC wayovolontiya? Ndiyavolontiya kwa-KFC. Uzenza zombini? Ndizenza zombini. Ixesha ndinalo. Yedwa ixesha ndinalo. Ndazoqeshwa ke ngoku ngo-2009 on contractual basis ke ngoku ukuthi month to month contract yethu apha kwamasipala apha kwaTrail. Yabo. 2010 and yayibhora ke ngoku ngela xesha nabo because yayikhona into ongahoyeki kahle nongaphatheki kahle yenzeka ke nakweyiphinda indawo ufikayo kuyo sometimes. Yabo phakathi babakhona abantu ibangathi uyowuthatha indawo yabo. Ube kodwa wena utheni uyafuneka kule ndawo uthathwa kwakho apha iyachaza into yobana ndiyafuneka kule ndawo iposition yami khona. Uzele yakho indima. Exactly. Kwalo 2010 kandisebenza apha eSikhondo ndi-control traffic khona eLindsay Road inguzongezile Didiza neKitini. Yabo iyandibhora mani le nto iyandibhora le nto ndiyenzayo. Yabo kubekho nje into ethi lo msebenzi ngowakho. Lo msebenzi ngowakho. Ndakanene ndokubantu ngithamsa ngabe ngithanda ufuna lo msebenzi. And ufumene ngethamsanqa umsebenzi. Abantu bengafumani umsebenzi. Mandenze ke ngomuntu ozidume ngazo. Yakhala isound osepostile, yakhala. Andithi sound
ndiyakhala ngaza hey ndazibona sendijayiva nami yabo tyhini xa bandibana nabantu abadlula kum bathi intle into oyenzayo ndaqomba ndikhuthaza kuthiwa kodwa ufiki kulowa uphaselinsi road ndiqonda balumbona lo mfo yabo ngeni ndiyotsala amagazi eMcIntyre ndigqithe phaa into awuyasebenza uzongezela qonga sawundogqitha uzongezela never uzongezela asuswe asiwe eCotswold tyhini hayi bakhala belungu ngaye yebo so mna ke ngoku ndisusiwe esiphondo ndibekwe kulaa position yakhe usekhonena kanye watshintsha kwa-security division ngoku watshintsha ndingene mna ke ngoku kule ndawo yakhe ungena kwam phaa hayi kukutshintsha kwam bamba hayi bakhala abantu ndazixelela into yobana apha ndiqeshwe ngaba bantu ndisebenzela aba bantu aba bantu funeke ndibavise kamnandi ukuze beve kamnandi funeka kuqale kuve mna kamnandi abasoze beve kamnandi aba bantu ndingave kamnandi so ndazenzela obumnandi mna ngokunokokwam kwathi kanti obu bumnandi ndibenzayo ndiyabushera ndibunika aba bantu uyabo aba bantu ngoku banento abazithethayo xa siphume ezindlini zethu noba besixabene nabantwana whatever but wena imimoya yakhe phantsi uyayiphakamisa yathi le nto kum kwakhona xa ndimane ndihlalutya ndihlele ebusuku ndithi hayi mani le nto ndiyenzayo yintshumayelo yes zininzi iindlela zoshumayela uyatona singamayilo ngokokuthetha kodwa ngokwenza asingomayilo senza into ezibonakalayo lo mzimba wam xa ndithi aba bantu basithi aba bantu ndiyakwazi ukubaphilisa ithi loo nto yintshumayelo le ndiyenzayo yes imost yabantu apha kusasa bakho into banzima uvuka qumbi heyi nqina ukuye kulaa ndawo ndisebenza kuyo akumnandanga phaa abanye mhlawumbe bexabene ke endlini ngumtshato wabo kanye uxabene nomntana kuqunjelene apha emotweni akuncokolwa ngoku bathi gqinawe phaa kuloo nantsika kuloo intersection then iphela yonke laa nto ifocus iphaa ngoku kuyahlekwa kuyafotwa abantu bakhupha ifowuni uyafota so inalo utshintsho olupositive elenzayo qha ke ngoku andiyazi uba mhlawumbi njengoba uyenza le nto lena ayiye mhlawumbi iphazamise umsebenzi wakho in terms of ii-signs ezifuneka uzenzile mhlawumbi abantu xa bedlula uyakwazi uzimanage ezaa signs uba okay makuhambe ezi ngoku mazime ezi awukhulibali uba kudala ndivulile ngapha kudala ndivalile ngapha njengamntu wonke ke iyenzeka impazamo enjalo umntu uba nazo impazamo zakhe yabo kodwa eyona nto ndingadileyo nendizondelele njengomntu ke othunyiweyo yazi xa uthunyiweyo xa uthunyiweyo unikwe isipho uba sisebenzise izinto ezinjengengozi ngantoni ayizonto ucingayo uba zingenzeka ayizonto ziplaneka uba zingenzeka yabona because le nto uyithunyiwe uzibona sowuyenzile uqonda uba okay lowa uyapenika kuvese kuvele nje enye imuvu ngoku ezawutshintsha laa mntu besapenika bezawupenika uyabo kuvele nje enye imuvu nje ebambeneyo umbona umntu sehleka ngoku uyabo yes so usatsho uba ezaa nto ziyenzeka uyabo ziyenzeka nakubani na nakubani na ezaa mpazamo so and eyona nto ke ndigadila ikakhulu zii-signs zam yabona xa ndikumisayo ndenza sure into yobana ndiyakumisa undibona uba ndiyakumisa uyabona ke phaa kulaa babakhona abantu ngenye ixesha omnye uzixelela ubana andizomisa khona laa uba ndiyamazi umenzi ngayisuka kanzomiswa ngumenzi agqitha kum sendihambisa phantsi kwekwabo hayibo ithina le nto ngoba ndidimisile uyantona lo wesibili uzawuphula ukugqitha but owesithathu ndingena phambi kwakhe ndime yabo izawumisa then phinde ndikhontrole traffic kakuhle ayonto yenzeka umhla nezolo uyabona yenzeka mhlawumbi ngelo xesha yabo mhlawumbi once after 3 months or 6 months ayonto yenzeka rhoqo